W imieniu Otca a Syna a Ducha Świętego. Niech Bóg z wami. Über dzieci, über osadni je Advent. Wczoraj na Bożym mszy przedwieczornej jsem smiał adwentny więc a świeczki pożonować, dżęca, szczewenitko z waszej ręku, nas wszystkich sobą wozmli do toho, štož za nas wun ten adventny więc oznamienia. My czekamy na przykład Jezusa. Jemu se otworujemy, na niego se nadziejamy, jeho prosimy, żeby on nad nami swoją smilność pokazał. Uznawam Bohu wszechmocnego. Smij so nad nami všehomocny a miłościwy Bożo, a spuszczył nam rychy, dowiedź nas do wiecznego żywienia. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Modlmy się. Wszechmocny Boże, czekamy na przykład Twojego żałowanego Syna, zahory nas swoich wiernych, żebyśmy Jemu z dobrymi skutkami naprzed kroczyli, a Jemu k prawicy przydrużeni hodni byli niebieskiego królestwa. Tak prosimy przez Niego Chrystusa, naszego Knieza. Słyszymy czytanie z knihy Jezaja. Słowo, kotreż je Jezaja, Amocowy syn, wo Judzie a Jeruzalemie słyszał. W poslednich dniach będzie hora kniezowego domu krucze stać na werchach horu a przesahować horki. A wszystkie ludy przybędą k niej. Wiele ludów będzie tam putnikować a prajić, pojmy hore na kniezową horu a k domej Boha Jakubowego. On nech nas nauči swoje puče a budeme chodzić po jeho ścieżkach. Przetoż z Ciona wujnże zakon a słowo kniezowe z Jeruzalema. A sudzić bude narody a praworečeć mojim ludam. A przekowaja swoje miecze na radlice a swoje lebie na serpy. Lud przeciwo ludy nie pozbine mecza, ani nie bude ja zwučować za wojnu. Dome Jakubowe pójcie, koczmy kniezowym świetle. Słyszeliśmy słowo Boże.
Słyszymy czytanie z lista świętego apostoła Pawła Romjanam. Bracia a sotry, znajecie czas, zo je hižo hodźina ze spara stanyć. Nitko je nasze spomożenie bliže, hacz gdyż wiru przyjachmy. Noc je pokročiła, dzień co przybliżył. Tuż odpołożmy skutki ćmy, a oblečmy so bruny svitła. Kočmy čestne kaž vodnjo, nic we wrożrawstwie a wopiwstwie, nic we niehornošćach a rozvolnošćach, nic we zwadzie a zawiści, ale woblečcie so kneza Jezu Chrysta. Słyszeliśmy słowo Boże. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Pokaż nam, Knieże, swoją miłość, a daj nam swoje spomożenie. Kniez buď z wami. Słowa świętego zczenia po Mateju. We wonym czasu reknie Jezus swoim uczomnikam, kaž by to w dňovachowych dniach, tak bude to tež, gdyż przyjdzie Syn Człowieka. Runie kaž w dniach przed lijencu jedžachu a pijachu, so ženjachu a so wudawachu, hacz do toho dnia, na kotrym Noach do archy stupi. A nie przyjdziechu k rozumej, hacz przyjdzie lijenca, a všech potepi. Tajki bude tež przykład Syna Božeho. Tedy budete dwaj na polu, jeden bude zate, a drugi wastajeny. Dwie budete miniem lecz, jedna bude zata, a druga wastajena. Keď budete toho dla, dokež neviesće, kotre hodine váš kniez przyjdzie. To však macie wiedzieć, gdyby hospodar wiedział, kotre hodine paduch przyjdzie, zawieszcie by keďbował, a nie dał do swojego domu sobamać. Toho dla budźcie też wy przygotowani, przetoż neviesće, kotre hodine Syn Człowieka przyjdzie. Ewangelii naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa. Liebe bracia, liebe sestre kniezu, liebe osadni. Hižo sme vosreč adventa 2025. Všude je so šitko tež doma, jara przyjemnie przygotowało. Zaso słyszymy nam dawno znate namowy, a niektórzy z nas se znowa przedewza na spoczatku nowego cyrkwinskiego lata, żeby kutnie so stał z adwentnym człowiekiem. Ewangelii ryczy w 8. haczworianym odczuwaniu. Słyszymy o końcu świata. Budźcie strażliwi. Troszkę to klinczy, kaj żeby Jezus chce nam rozyć. On lada roczo dopomina na Noacha. Ludzie nie czynachu się tedy pozdać żadne myśle o tym, co ich oczekuje. A jako lijenca przyjdzie, ona wszystkie zebra. A tak ma się w dniach sudzenia też stać. Sytuacja jest kutna. Dopominamy się k tomu, gdzie on to nam prawi, jak je so zeszło, tymaj na polu.
albo żono maj przy mnie. To chce Jezus, żebyśmy czynili, znano widzieli, rozumili. To jedne wiemy, a to zostanie na wieki, bo lubuje człowieka. Wun stajnie wodała, a jest smilny. A to lasty namowa mamy być przygotowani. Nie znajemy gdzie ani dzień, ani godzinu. Nikak, najskiery tomu tak je, to mamy rozumieć. Jezus so na starości. Wun chce nasze wykupienie. Runie tohodla mamy być konsekwentnie strozbni we všim. Człowiek, kiż wie, woko mikse ważyć, jest si stajnie wiadomy swojej sytuacji. Bierze Boha na wiadomie. A rozsudzi so przeco za to bytostne. Haj, to je lohko prajene, lohšo, hač do skutka stajene. Dokež všude je tylko poskitku, tylko wabieniu, tylko możnego zaweselenia. Strażliwy być, ryka, tak myslu, se uwiadomić, što je zmysł żywienia. Od siebie precz ladać, wiadomie so bliższemu otworzyć, zasadnie na to dziwać, że mam respekt przed każdym. Za słabych so zasadzować, sprawności dopomhać, żeby słyszana była, przyposłuchać, z rudnych pokojeć, za przestrzechanych pozycję zabrać. Przeco potom, gdyśmy takle przywiecy, a sme otworeni za bliższego, zetkamy so z nim, naszym kniezom, a to przygotowani. Na 7 dniu po takim wutrobu a oči otwori. Gdyż nam można tekst Ewangelia takle czytać, takle zrozumieć, spoznajemy, że dżęsniejszy tekst tola nie je ryze rożenie, ale że je on oprawdity tekst radosnego poselstwa. Z nim Jezus nas przeproszuje, wiadomiszo swój dzień się zradować. Dny Adwenta niech są nam k tomu nowa szansa. Pracujmy so nawiadomie brać, te sztoskere podlanskie. Po takim weselmy so przez maliczkoście, przez posmiuk, postrów, słowo. A wukmy przyposłuchać, też no nešto wostajić. Przyjął nam Adwent, kotryż we všej hektyce, albo niż syła poskitku nas wużadała, nam zmożni si czas zaradować za siebie. A to k tomu, żebyśmy sami nasze usmierenie prawie namakali, a so koncentrować mogli na to bytostne, wo siebie na zromadność, a tak na to, na Jezusa, kotryż k nam przykadza. Amen.
Modlimy się ke Chrystusej, kralej przychodnej krasności. Knieże Jezu Chryście, obnów chrześcijaństwo a przygotuj nas na dzień, gdy so narodzisz. Prosimy, czy usłysz nas. Smiej so nad ludami, którzy cierpią pod wojną a niemierom, a sposzczym swój pokoj. Prosimy, czy usłysz nas. Spojm na chorych a biednych a pomaj im smielnie. Prosimy, czy usłysz nas. Daj wszystkim zwierzchnym we wierze Bożu lubość znowa nazonić. Prosimy, czy usłysz nas. Dowiedz naszych nieboich do raja światła a pokoja. Prosimy, czy usłysz nas. Przetoż Ty przyjdziesz a przyniesiesz pokój na nasz świat. Tobie budź chwała a sława wieki na wieki. Modlmy się. Prosimy, knieże, przyjmij dary, które Ci przynoszamy z Twoich dobrotów ubrane, żtoś smiemy tu na ziemi Twojej służbie ukończyć, to niech nam zaruczy wieczne umożenie. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Niech Bóg z Wami.
pozbieńmy utroby. Dziękujmy so kniezi naszemu Bogu. Dziękujemy so Ci, Bożo, przetoż Ty si nam slubił, zo przyjdzie juno Twoje królestwo. Potom bude jak chromi skakać, niemi wyskać, a slepi bude widzieć Twoją krasność. Z toho so my radujemy, za to so Ci dziękujemy, Ojcze, romadze ze wszystkimi, kotrzy do Tebe wierzą, romadze ze świętymi a angelemi, sławimy Cię a wołamy. Święty, święty, Haj, Ty si święty, wielki Bożo, wszystkim ludziom naprzeczo se dobry. Dziękujemy so Ci. Wo Sobie dziękujemy so za Jezusa Chrystusa. Z Nim je so Twoje królestwo hižo započało. W niekorych uzdrowiał, wodnych nasyczał, śmierci zał, szumuc. U nas nitko tu za jedne lido zromadzi, zo bychmy czynili, što jeszcze wun czynił. To dlasmy chleb a wino przygotowali, a prosimy Cię, Ojcze, posvětu te daraj, zo byście nam byłoj ciało a krew Jezusa Chrystusa. Jezus byście wieczór do swojej śmierci ze swoimi uczomnikami romadze, zo by z nimi jutronu hostčinu świecił. On je zał chleb, je so Ci dziękował, je chleb rozłamał, jon swoim uczomnikam dał a praju, zmicze a jeszcze wszyscy od toho, to je moje ciało, kotreż bude za was podate. Potom je zał keluch z winom. Je so Ci dziękował. Je keluch swoim uczomnikam podał a praju, zmicze a picie wszyscy z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krew, kotraż bude za was a za mnoich przelata k wodawaniu rychów. Potom praj, čińcie to, na mnie wspominają. To je potaństwo wiary. Sme tu zhromadzeni, Ojcze, a myslíme džakovne na všetko, što ešte Jezus za nás činil. Tutym opore, kotrež je nam doveril, svedčimy jeho smrć a jeho zrovastanenie. Ty si jeho opor přivzal, přijmi ty što iš my Ci přinošamy. Hosanna, Cze chwalimy, Hosanna, Bożo nasz. Jezus je swoje żywienie za nas dał. On je z mrtwych stanął, je między nami żywy. Hosanna, przechwalimy, Hosanna, Bożo nasz. Na końcu czasowym przyjdzie w krasności.
Potom nie bude hižo nuzy a nikto nebude trebać płakać, a nie bude zrudny. Hosanna, przechwalimy, Hosanna, Boże nasz. Wódce, Ty se nas na tutu hostinu przeprosił. W Duchu Świętym zgromadzeni dostanemy ciło a krew Jezusa Chrystusa. Daj nam moc, żebyśmy byli tak żywi, że se Tebe lubimy. Daj, że so mie sobudere rozumimy, a też druhich rady zveselimy. Niech Tebe pуть przygotujemy. Pomhaj nam, żebyśmy korym a wodnym Twoje lubostwo pokazali, a tych zaweselili, kiż su sami. Hromadźe z naszym babczem Leom a naszym biskupom Heinrichom przeprosimy, niechśmy junu ze wszystkimi, kotci do Tebe wieria na przeco pola Tebe doma. Daj, żebyśmy ze Świętą Marią a ze wszymi świętymi Tebe bez końca chwały śpiewali. Przez naszego knieza Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim a we Nim dała soci Bożą wszechomocny wódcy w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Nitko przeproszuję, żeby ku dzieci przyszli do predka kłotary, zajcie się mać a na sobu, albo sami, kaž chcecie, pójdźcie sem, tworimy kruh wokół kłotarja. Ministrantka to te sobu zahraduje. A niech chowamy swoje wódce. Wódce nasz, i Umoż nas, knieżyła Ty wszeho złego, a daj mile pokoj naszym dniam. Zmij co nad nami, a pomhaj nam, żebyśmy w otrycha przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom wieszczy, oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Przetworzysz swoje królestwo, a moc, a kasność na wieki. Amen. Knieże Jezusom, swoim apostołom se praju, pokoj wam załostajam, swój pokoj wam dałam. Prosimy Cię, nie lejde na nasze grzechy, ale na wiru swojej cyrkwy. Daj po swojej woli pokoj a jednotu, ki se živa a kraluješ wieki na wieki. Tak jak Jezus nam, tak przyjemy sobie, a potem też wszystkim w cyrkwi, na niej maczeri, ki zade was siedzą przed wami, pokoj knieza, niech jest tajny z wami. Niech pomałku so chodźcie na swoje miejsce. Inio Boże,
Iniio Boże, Liczy Jenio Boże, kotryż zebiera rychy świata.
Modlimy som. Prosimy Cię, Knieże, niech nas święte woprawienie posilnia, przez nią wódź nas, hižo na tutym zakonnym świecie lubować to niebieskie, a so dzierżyć niezakonnych hodnotów. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Utro me zapłać boprajmy, wiesnemu towarstwu domizna za wicze adwentnego wieńca. Dżęca we dwiemaj je tu w cyrkwi adwentny nyszpo. Rożuc modli sobie w uczonych czasach w klosztorskiej cyrkwi niedzielu dwiemaj utro wasnacz cicci z redu rano we 8 a piatku wasnacz godzin. Tu we farskiej cyrkwi od pundziel do piatka wasnacz godzin cicci. We Worklecach utro 18 a czwartk 17 godzin cicci. Jutnie su we farskiej cyrkwi pundziele utro a sredu rano 6. W klosztre czwartk 5 godzin cicci. Kolekta dzień za tydzień je za osadu. Kemże w Dobrošicach su sredu 18 godzin, we Worklecach czwartk 18 godzin. Seniory we Worklecach zetkaja su utro k adwentniczce z początka 8 godzin cicci z kemšemi w Kapałce. Seniory we Kruščicach zetkaja su 16:12 z początka toho runia z kemšemi 8 tu w cyrkwi. Na ferie sreduja potom snidań a přednošk referentje Eckhard Kliman z Woodborja. 16:12 po takim. Nešto prede, 1:12 przeproszuje gmina Kruščice na adwentne seniorowe popudnio. Szulskie kemše su w utoru 15 godzin cicci we klosztre, sredu 15 godzin we Kruščicach. Prinowo-prowincka wuczba je w utoru we klosztre, tam zetka sa serbska skupina, sredu we Kruščicach a we Worklecach. Kolpingowa swojba zetka sa czwartk 19 godzin cicci na rajny wieczor. Cicha święta godzina przed najswiętszym jest czwartk 18:15 w klosztrze. Szulori od 9-letników przeproszujemy na firmanski przychód w Kruščicach 4 a 1 decembra stajnie 19 godzin. Na to sleduje 20 godzin zhromadnie z młodzinu fespo tu w farskiej cyrkwi. W wikarii zetkuja so firmujomni stajnie dzień prede, 3 a 10 decembra, 18 godzin niemska skupina, 19 godzin serbska skupina. Sakrament Svetej Księdze spošči so sobotu Emilii Pawlikec z Pančic Kukowa. Žakny wieczór redżaku farskiej cyrkwy je sobotu wieczór, z początku z kemšemi 18 godzin cicci. Dżęc za tydzień maja w Pančicach Kolpingowcy swoje zhromadne dopołudnia, które so z niemskorycznej Bożym mšu 7 godzin cicci započina. Z tej winy su serbskie kemše dżęc za tydzień we klosztre 10 godzin cicci. Dżęc za tydzień we klosztre piszczelowy koncert, piska raja na piszczelach Michael Pöcher z Kamieńca. Wotohanskie protyki za leto 2026 dostanecie w farskim biurze. 24.1. zemře ve Starobecija 60 let Kristine Lindnerová rodzona Markec z Kruščic. Parče pusto večera je dženca po všetkých kemšach a ponyšporje. Kovanie a requiem z utoru 15 hodin. 28.1. zemře ve Starobecija 80 let Mirčin Širak z Pančic Kukowa. Što dalsze za zanjeho hišče vozibi. Knesne da zemrete maj wieczny odpoczink. Niech odpoczujete Božím pokoju. Ostatná rada przeproszuje sobustawu ostatnej rady, kaž też ostatného przedstawicielstwa, pomocników przy tym poprawieniu a lektorów. W utoru wieczór 2:19 godzin na faru. Tam ma jeden wieczór służyć zhromadne k tomu, żebyśmy przygotowali opytowanską akcję w osady w januarze, kotraż ma domy świeczenie narunać. Pundzielo rano su kemše za zemretého Bernata Česlu, kaž tež živých a zemretých svojbných z Horku. Utoro rano za zemretu Mariu Beserovu, manželského Jana a syna Konrada z Kruščic. Sredu rano za zemretu Heinzu Šolčinu a manželského Jurija z Kruščic, kaž tež za Svakovu Lenu z Woodborja. 15 hodin na wieste minenie.
Czwartk wieczora w Okrecach kemsze, piatk 19 godzin za zemretu Moniku Wulenkowu z Kruszczyc. Sobotu księdza ta spowiedź wieczorne kemsze na cześć Janżelu Piestonów. Dzień za tydzień rano we 7 za zemretego Bena Waudu z Prawočic do ponaza Wasadu. Na pojednačích za zemretego Franca Brycku a manželsku Anne-Marie z Kopšina. Potom dvěmaj adventny nyšpom. Zapłać Bóg wam, dzieciom a doroślym, którzy nam dżens tun zazbie do adventa tu efarskie cyrkwi poręczyli, wam wszystkim zapłać Bóg za zgromadne patrzo, prośmy Boha nietku jeho żonowanie. Jest Bóg z wami. Niech was pożonuje mocny Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Dziecię pokoju.